Адгьыл ақәаарыхра знапы алаку анхаҩцәа рзы ацәаӷәара аамҭа ааит, зхатә аарыхра ҟазҵо рыдгьыл ҵакырақәа аус рыдырулоит. Гәылрыԥшьтәи амашьына-технологиатә станциа акәзар, араҟа атракторқәа 12 ыҟоуп, ацәаӷәара иазку атехника амхқәа аус рыдулара иазыхиоуп. Ҳагқәа ыҟоуп, егьуп, аха нас ацхыраарақәа ҳамоуп, аминистерство аҟынтәи, нас, Беслан Цивиевичгьы заиавкақәа ҟаҳҵоит, даргьы ацхыраарақәа убырҭ ҟаҵоуп. Аҽеиқәыршәара ҳаҿуп, уажәы асезон иааиуа азын, апрель нахыс ауп ара ҳусурақәа иаҳа ианаҟало, макьана хәыҷык изаауп, нас адгьылқәагьы макьана ацәаакырақәа иамоугьы азыҳәаны. Амеханизатор сымоуп ааҩык раҟара, нас гәыӷқәа аҷкәынцәа, частникцәагьы ыҟоуп, урҭгьы бзианы иҳацхраауеит, дара рыдагь ҳамч ақәхаӡом, уи хәыҷык иуадаҩуп, избан аҿаҩа дгьылқәа рахьгьы, нас иахьынџьара иахьымӡарақәа ауп, уи даргьы ацхыраарақәа ҟарҵоит, уа нас ахатәқәа змоу ргәылацәа реиашьара рыуа рҭахы ирацәаны иаҳҟәыркуеит. Араион аҿы зсоциалтә ҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩу аҭаацәарақәа ацәаӷәаразы ахәԥса рымырхӡом. Араион администрациа аҟынтәи есышықәса иҳамоуп ҳара, дара убри ахә дара иршәо, аҭаацәа хәыҷы рацәа змоу рзыҳәан, аҭаацәара нас аибашьра иҳагхаз аҷкәынцәа рҭаацәа рҟны, абас зегьы уи ара араион администрациа аҟынтәи шьҭа 10 шықәса еиҳауп, дара убри ахә дара иршәоит, нас убыс иҟаҵаны, абас ацхыраарақәа ҟаҳҵоит. Ҵыԥх 86 гектар раҟара убыс иҟаҳҵеит, сынтәагьы 100 гектарк инацны абас ҳазыԥшуп, уажәы иацгьы ҳаицәажәон аизара аҟан. Очамчыра араион анхаҩцәа ацхыраара рыҭара иазыхиоуп амашьына-технологиатә станциа иатәу атракторқәа 15. Ҳазлалагаша уажәазы ауаҩы дааин дҳаргьежьыртә иҟаӡам, арахь ҳарзыԥшуп, иааины ҳарҳәар, иахьа ҳҭыҵыртә ҳаҟоуп аусура. 22 гектар роуп исҵәаӷәахьоу, ақыҭа аиҳабацәа егьырҭгьы срыҳәоит. Заа ҳалагарц азыҳәан, абар, 10 мш, 15 мш амш бзиақәа ҳаман, иҵегь ҟаҳҵар ауан, аха нас ауаҩы дҳадымҵаалеит, иҳадҵаало изыҳәаны ҳнеиуеит, ирзыҟаҳҵоит. Араион аҿы, ашәҟәы злабо ала, уаҵәҟьа 2000 гектар рҟынӡа ыҟоуп ацәаӷәатәы, нас аҟаҵатәқәа, уи ацәаӷәатәы ҳәа ҳара есымша ацәаӷәатәы ауп ҳазлацәажәо, аха ацәаӷәатәы аамышьҭахь еиҭа аҳәага ахьшьра ыҟоуп, алаҵара ыҟоуп, ну, акы иара ақыҭа, иара амарҭқәа аусутәқәа маҷӡамкәан иҟоуп. Аминистрра гәыӷра ҳарҭеит, ҳшәыцхраауеит рҳәеит, амаҭәа хәала иахьынӡалшо. Ари араион аҿгьы ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа ацәаӷәаразы ауадаҩрақәа рызцәырӡӡом. Араион абиуџьет аҟны сынтәа иаҳарбеит, нас абарҭ асиақәагьы ҳазрышьҭоу изаҳҭаху, нас абри излымшо ақыҭа аҟны ацәаӷәара, нас ахәыҷы рацәа змоу, нас ма аибашьра аветеранцәа, нас алшара змам, иахьа нас гектарк аҟынӡа ауаҩы нас мхык лаиҵартә еиԥш аҭагылазаашьа, убри сынтәа ҳара убарҭ мала ҳарзыцәаӷәартә еиԥш убыс еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит, убра миллионк иацны иара ахәышәтәрақәа егьи, нас абри ҩ-миллионк рҟынӡа арбоуп. Ақыҭауаа рзы ихадоуп ацәаӷәара ахәԥса анышьақәыргыло, убри аҟнытә амашьына-технологиатә станциақәа иртәу атракторқәа рыла ацәаӷәаразы ишьақәыргылоу ахәԥса еиҳаны анхаҩцәа иахырымшәааларц азы ақыҭақәа рхадацәа ари аус иахылаԥшуазароуп. 5300 мааҭ рҟынӡа бжьарантә абас иақәшәоит гектарк ацәаӷәара. Аха гәаҟрас иҟоу ари атехника ахьнеиуа зегьы, нас, ауаа ацӡам, ирыхьӡаӡом, амеханизаторцәа зегьы дара, нас, аилагарақәа ахьаҟарҵо убри азыҳәан ақыҭа аиҳабацәа абри ахылаԥшра арҭароуп. Ақыҭа аҟны ианнеиуа атехника, аҳәынҭқар иатәу атехника, избанзар ахатәқәа ахә рацәаны иргоит, 13 000, 15 000 мааҭ рҟынӡа гектарк ацәаӷәара азыҳәан убырҭ ирҿыԥшны абарҭгьы ҳара ирацәаны изыҟаҳҵои ҳәа абас изҳәақәо, убри аҟынтәи ҳара ишьақәҳаргылаз ахә иахылаԥшыртә еиԥш аҳәара раҳҭоит. Ҳара ҳапрограмма ақыҭанхамҩа аҿиара азыҳәан иҳамоу абрагьы ацхыраара бзиаӡаны иарҭоит абри атехникатә станциақәа, избанзар уа ҳара ҳахылаԥшуеит, иара иахәҭоу ахәала иҟарҵоит. Ауаа апроект иалахәу, ауаа ацәаӷәара зҭаху, ахкаара зҭаху, карчовка зҭаху, зегьы абри абарҭ атехника хеирхәаны абас ауп ишыҟаҳҵо. Очамчыра араион аҿы имҩаԥысыз аиԥылара иалахәын ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәеи араион ахадареи ақыҭақәа рхадацәеи. Уаҟа ацәаӷәара атема анаҩсгьы хықәкылатәи ақыҭанхамҩа аҿиара апрограммала апроектқәа ирзааҭгылеит, иҳәан, урҭ зларацәоу ала сынтәа зегь рынагӡара шзалмыршахо. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьу 150 миллион мааҭ зызхо апроектқәа шракәу инагӡахо ҳтәылаҿы. Раионцыԥхьаӡа агәыԥқәа аус руеит апроектқәа гәцарак рыла иҭҵааны ралхразы. Аминистр апрограмма иалахәу зынӡа иҟоуп 526 проект. 287 миллион рыхәоуп. Убри аҟынтәи еиҿырԥшны 258 проект Очамчыра араион иатәуп. Ԥарала уҳәозар, 130 миллион рҟынӡа инаӡоит. 21 шықәса раахыс апрограмма аус зуа сынтәаны раԥхьа акәны ианырҵеит апрограмма ааны, абри приоритет ҳасабла аибашьра аинвалидцәеи, нас ахәыҷы рацәа змоу, егьи абри асоциалтә ган иадҳәало проектқәа егьи аԥыжәара рымазарц азыҳәаны. Убри азыҳәан абри алхра аганахь ҳамеиӡац макьана. Ҳаламгаӡац, абри уаутәы проект ҟалоит, уаутәы ҟалаӡом ҳәа ара зҵаара ақәгылаӡам. Убри, абри апрограмма ишаҳәо, абыржәы еиқәысԥхьаӡаз акритериақәа ишаҳәо ала алхрақәа рҟны ҳаннеилак, иаахтны иаҳҳәап, згәы намӡо ауаа рацәаҩхоит. Аҵиаа ааӡара, амеханизациа маҷ, арахә ааӡара, аԥсыӡ ааӡара, аалыҵ аус адулара ахырхарҭақәа рыла аконкурс алахәхаразы апроектқәа аларҵеит анхаҩцәа. Абра, нас, ақыҭа хадацәа абри азҵаарақәа знык-ҩынтәымкәагьы ҳрылацәажәахьеит. Еилкаауп шәшыԥхашьо, шәуаажәлар шракәу зегьы шәрыцхраар шышәҭаху, аха еиҳа изыхәҭоу ҳәа иҳамами, убарҭ роуп ҳзыцхырааша. Ҟәрышь зегьы ирхьӡаӡом, иара нас арагьы ижәбоит, ҵыԥх зыпроектқәа мцаз сынтәа иалахәуп, абра сынтәа изхьымӡазгьы убырҭгьы ҳаԥхьа нас ацхыраара роуеит, ара ирҳәон, ишәаҳаит, еиҳараӡакгьы азҿлымҳара ахьаҭаху абри акы еиҭазҳауа ашәыр, ажь, ацитрус, еиҳа уаҵәы перспектива зауа, уаҵәы иаҳа иухәо, убри аганахьала иаҳа апроектқәа цар бзиан. Имаҷу, нас абра избоит апроектк зҩыз ақыҭақәа, ҩ-проектк зҩыз ақыҭақәа, уанӡа иалахәымыз ақыҭақәа, ҳәарада, иаҳа зҿлымҳара урҭгьы, нас, ирҭахуп. Иазгәаҭатәуп хыԥхьаӡарала зегь реиҳа Очамчыреи Гәдоуҭеи араионқәа рҟынтәи ақыҭанхамҩа аминистррахь апроектқәа шаашьҭыз. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.